Attenzione, un po' una panoramica collettiva di todas la gente Mui gente! E' il travacu E' il travacu Il cazzo non mi voglio me Parla parla! E' finito No, come è finito No Esprimi il tuo giudizio negativo No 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 Fischi, fischi, bebe Trafacu Mui lavoro Tecchero Tecchero Seppi non mi cuore al centro, non è finito